Tervist, armsad kohale tulijad ja kallid sõbrad. Alustame tänase loenguga ja kui te lubate mulle, et siis ma järgmised poolteist tundi räägin teile teemal ettevõtte ja selle ettevõtte juht ja ettevõtja. Lühidalt võiks ka korrata natukene üle eelmisel korral räägitud, siis esimene nendest asjadest, mis nagu meelde jätta oli, et enamus nagu tänapäevase tööstuse analüüsist käib sellise asja kohta, mille nimi on tarneahel. Ja ma ei tea, kas ma eelmisel korral tõin ka selle nimetuse, et ingliskeeles on selle nimeks supply chain. Et ahel, mille igas lülis lisatakse olemasolevatele sisenditele väärtust ja lõpuks saadaksegi väärtus lõpptarbija jaoks. Siis meelde jätta, et tarneahel on, et see on erinevatel firmadel erinev kaal. Tugeva konkurentsi loomulikult tingimustes määrab ostja hinna. Paljudel asjadel, mis on nagu sellised, me saame aru, et nad füüsiliselt toimivad, lineaarselt kasvab väärtus, noh näitena rõivaste puhul, et esimeseks lüliks on puuvilla kasvatamine, puuvillad kasvatuspiirkondades, siis puuvillast tehakse puuvillane riie, puuvillasest riidest tehakse siis mingi riidese ja riidese tuuakse suurde kaubamajja müügile, et kõigis nendes lülides lisandub väärtus, kuid loomulikult erinev mõjujõud on erinevatel lülidel kogu protsessile. See ei ole ka ainukene väärtus, et on ainukene väärtuse loomise või tekkimise metoodika. Noh, üheks näiteks on ka väärtusvõrgustik. Meil oli juttu sellest, et mida rohkem on abonomente võrgustikus, seda suurem on kogu selle ettevõtmise või firma väärtus, et seda suurem võimalus on saada ühendust samal platvormil teiste inimestega. Noh, ütleks, et samale seadusele allub ka näiteks mitmesugune sotsiaalmeedia, et mida rohkem seal on inimesi sees, seda suurem on selle firma väärtus, et kahel põhjusel. Noh, esmajoones saab sinna panna mitmesuguseid lisateenuseid juurde ja mida lisateenuseid. Ja teiseks suurem hulk genereerib ka teatavaid teenuseid ise. Nii, juttu oli mastabisäästust ja sellest, et mastabisääst mõjutab päris paljusid asju siin ilmas. Noh, ma ütleks ka seda, et suures plaanis, et mastabisääst mõjutab ka mida tasub teha ja mida ei tasu Eestis teha. Kindlasti, kui me võtame selle mastabisäästu, kindlasti siis sellised ettevõtted, mis eeldavad hästi suurt hulka sisendeid ja suurt tootmist ja ka tugevad kliendi baasi, paiknevad kliendile lähemal. No näitena. Autotehast ei raja keegi väga kaugele lõpptarbijatest, et kui me võtame isegi selle mõningased tööjõuhinna vahed, siis ei tasu autotehast rajada kuskile, ma räägin praegu massautodest, Fiati, Fordi ja Opeli stiilis autod, et neid tehakse suhteliselt lähedal turgudele, et keegi ei raja neid põhitarbijatest kaugemale kui kusagil. Noh, 1000, 1500, võib-olla 2000 kilomeetrit.
aga luksusmasinaid, noh, Ferrarid, Porsed, neid tasub ka toota suhteliselt kontsentreeritult ja siis hiljem laiali vedada. Nii, vaat seda slaidi ei maksa nagu nüüd üks üheselt võtta, et siin peab mõtlema ka nagu natukene oma peaga, et kui ma olen küsinud, et millised sektorid on mastabi säästuga, millised ei ole, siis osadel inimestel on nagu siuke komme, et kõik üks üheselt slaidilt kirjutada, kaasa arvatud, et meeles on teenindus on ja. Mitte iga teenindus ei ole nagu ilma mastabi säästuta. Me saame aru näiteks, et siuksed teenindussektorid, kus noh, on mingeid sisendeid, kus suur ostmine nagu tuleb kasuks või mingi kaubamärk on ju töötatakse üles, siis seal on kindlasti mastabi sääst. Noh, näitena on ju, et meil on mingi siuke keskmine bränd, ütleme, või isegi suurem bränd, et Hennes ja Moritz, H ja M on ju. Et kui seda ikkagi kõvasti reklaamida üleriigilistes ja minugi pärast kas või noh, ütleme, ülemaailmsetes kanalites on ju, siis kõik kuulevad, et võt, see bränd on seal müügil on. Et selge, et kas sul on nagu see reklaami kulutus jaotub näiteks 5000 poe peale või näiteks Baltikal on ja kellel on kusagil, noh, palju Baltikal on poode on ja palju võib olla Baltikal poode. Eestis on tal neid kusagil 5-60 ringis ma pakun. Et võibolla kokku on tal mingi 200, heal juhul ei ole nii palju, alla 200 ma arvan, 100 ja 200 vahele. Et sellistes tingimustes nagu veel 4 brändi lükata on päris keeruline. Et see reklaami raha pihustub õhku. Nii, mis siis veel on? No, jaekaubanduses ilmselt nii ei ole. Mõnes personaalses teeninduse valdkonnas, kus inimesele tuleb nagu käsi külge panna, et seal ta ilmselt on. Ja väike ettevõtjad saavad siseneda sektoritesse, kus ei ole mastabi säästu. Nii, variatsioonisäästus natukene oli siis majanduse tsüklilisusest, et majandus on tsükliline ja iga niukse tsükli peal ilmselt on erinevate kaupade tarbimine erinev ja samamoodi ka investeeringud nendesse sektoritesse. Nii, suured ja väiksed ettevõtted, et igal ettevõtte suurusel on oma teatavad eelised. Väikisem ettevõtte suudab reageerida kiiremini erinevatele tellivustele, ilmselt erinevatele protsessidele. Ta ei ole nii seotud mingite, noh, ütleme, masstootmisega selgelt ja asju annab nagu sätitada. Suur ettevõtte suudab jälle vastupidiselt kontsentreeruda ja toota madala hinnaga suhteliselt, mitte suhteliselt, vaid suuri koguseid. Siis erinevatest keskkondadest oli, et ettevõtte ei ole kunagi üksi, et tema ümber on poliitiline, majanduskeskkond, tehnoloogiline keskkond, sotsiaalne keskkond, rahvusvaheline keskkond ja nii edasi. Tehnoloogiline keskkond, võtta, kuna siin on kõik on nagu mingil määral võiks öelda tehnoloogid. Isegi ära Putkem on haridustehnoloog ja mina olen tehnoloogia doktor vist. Et tehnoloogiline keskkond laias laastus, seda võiks nimetada ka nende tehnoloogiliste teadmiste, mis antud piirkonnas paiknevad kogumit. Näitena. Täna ma käisin omikul siukses kohas nagu disaini öö ja keegi teab, et Eesti disaini päevad on keegi näinud, paljud on näinud mingit plakateid või asja, et minge käige nendel üritustel, noh, Tallinna nagu eelis teatavate väiksemate kohtade ees ongi see, et saab igasugu üritusi on nagu rohkem on ju, et
ma nagu nendel disaini asjadel ma olen käinud aastat mingi neli ja siis rääkis seal selline mees nagu August Kull, meil on disaini klaster, ta on ise ka olnud mööblivabriku nagu juht ja erinevates positsioonides ja siis ma küsisin seda, et kui ta vaatas, et okei on ju, milles see Eesti siis see mööblitööstus seisneb, et lõigatakse, saetakse, pannakse kokku, kruvitakse ja seda teist ja kolmandat, et vaadates, noh, lääne tegijad või Soomest oli ka tegijaid ja mujalt on, et nagu sellest vineeri painutamist ei ole ja niisuguseid detaile, mis läheks nagu sellestesse natukene keerukamatesse konstruktsioonidesse. Ma ei ütle, et noh, vaat siin on selline lame, et see on nagu see on. Aga mitmesugused teised ja natukene veel keerukamad detailid, et sellest korraliku ei ole, ta ütles seda, et lihtsalt ei ole tehnoloogilist know-howd, et korralike vineeritundjaid, insenere või tehnikuid või ükskõik keda on natukene vähe. Ja siis ma küsisin teise asja ka veel ühelt meelt, et kuidas on lood nagu selle keemia poolega, et lakid ja värvid on, ja ta ütles, et selles osas on ka nõrk, et noh, oletame, et on mingi selline allergia vastane asi ja oleks vaja laste mööblit on ju mingite eriliste värvide ja kõige muuga, mis oleks nagu kindlalt sertifitseeritud ja kõik siia sinna on ju, siis see, kas siis on kaks võimalust, et kas see know-how ostetakse kallilt sisse või jäetakse nagu tellimust täitmata. Et see on näide nagu sellisest tehnoloogilisest keskkonnast ja noh, mis siin salata on ju, paljudel puhkudel ollaksegi sunnitud nagu teenused sisse ostma. Et ma nagu nendest teistest asjadest ei räägiks, aga noh, niisugune tunne tekis vähemalt, et nagu on asju Eestis, aga niisugune, kuidas öelda, tehnoloogiliste teadmiste puudus päris paljusid sektoreid nagu pigistab. Noh, teisest küljest õige küsimus saalist oleks, et ettevõtjatele, et kas siis nagu seda makstakse ka, et iga asi siin ilmas maksab, on ju. Noh, see on juba keerulisem küsimus. Nii, tänase teema juurde. Ja tänase teema pealkirja on ettevõtja ja juht. Eks need ole nagu osalt ka kattuvad nimetused ja eeldavad mõningal määral ka sarnaseid omadusi, aga kindlasti neil on ka ühist. Ja ma küsiksin nagu esimese asja, et 30 sekundit mõtlemist, et kas juhiks teie arvates sünnitakse või saadakse, et mõelge 30 sekundit ja teine küsimus, et kas ettevõtjaks sünnitakse või saadakse, et mõelge seda ka 10 sekundit, mõelge seda. Kes arvavad, et juhiks nagu esmajoones sünnitakse nagu mingite teatavate iseloomu omaduste all, paluks nagu käega märku anda? Aha. Ja kes arvavad, et mingite asjaolude ja kasvatuse ja asjade puhul on ju inimesed saavad selleks? Laias laastus me saame öelda, et noh, ma ei ütle, et pooleks, aga päris suur hulk on nagu mõlemal poolel inimesi. Ja mina ka millegi pärast siiski usun on ju, et kes seda teab, et pigem nagu noh, asjaolude kokku sattumisel ja kui elu sunnib, et siis ikkagi inimene on kohanemisvõimeline ja noh, ta on suuteline täitma erinevaid rolle, et kui elu nõuab talt, et ta töötaks, noh, ka ma ei tea, juhina või
või majanduslikult ta peab nagu ennast käsile võtma ja tegema, noh, siis inimese sees paiknevad reservi. Et kui on mugavat elu võimalik elada, eks siis inimene elab mugavat elu. Ja kui teda nagu ikkagi, noh, ma ei tea, olukord naine ja valitsus sunnivad, et eks ta siis hakka ka midagi muud tegema. Nii, et on neid uurimusi ka tehtud igasuguste parameetritega. Noh, tähendab selles raamatus, mis need kirjukaanega raamatud on räägitud, et nagu võiks nagu osade parameetritega inimestel olla nagu suurem on ja no vanusest on räägitud, et enamust firmasid ikkagi nagu asutavad inimesed, kes jäävad nagu 25 kuni 34 vahemikku. Seegi on niimoodi, noh, lõpude lõpuks on ju sellesse vahemikku jääb nagu ma ütleks, et päris suur osa nagu inimese niisugusest kõige aktiivsemast füüsilisest perioodist ja ilmselt tal on ka selleks ajaks mingid niisugused, kuidas öelda, intellektuaalsed võimed arenenud, mis võimaldavad asju teha, et pigem on nagu sellega seotud. Noh, ma ei tea, osa räägib ka nagu ütleme sellisest, kuidas öelda, soolisest jaotumisest, aga ma sellest nagu väga, väga nagu pikalt ei räägiks. Ma usun, et iga üks, kes tahab, on vähemalt võimeline tegema. Nii, motiivide juurde, et miks inimesed asutavad firmasid ja hakkavad ettevõtjateks, et esimene on ärivõimaluste kasutamine. Lihtsalt inimene tunnetab, et mingid võimalused on olemas, seal nagu võiks olla, noh, ma ei tea, võimalik kliendi potentsiaal või tema enda mingid tehnoloogilised ideed on ja need lähevad käima on. Nägin veel kord on ja sellel omikul käidud üritusel ühte Soome meest võite isegi internetist vaadata. Tema nimi oli Tapio Anttila. Et töötas mingi 7-8 aastat sellises suures firmas nagu Isku. Kõik teavad Iskut on ja meil on ka ja tööd Isku toodab põhiliselt ühiskondlike ruumide mööblit, et kontorid ja saotesaalid ja nii edasi. Ja ärasmees töötas seal ja mingil hetkel tundis, et noh, nüüd on võibolla pensionini jäänud kui siukse aktiivse tegevuse lõpuni mingi pealt üle 20 aasta ja leidis, et võiks elus veel midagi asja teistmoodi teha, et nagu kogemused on olemas ja tal oli ka teatav nimi üles töötatud, et tal oli juba seal ütleme disaini auindu ja ilmselt oleks veel saanud nagu mugavalt firmas ka ja võibolla noh firma oleks lääne firmades on ju lastakse sind ka rahulikult nagu pinsi poole ja selles mõttes, et noh, sotsiaalsed garantiid oleks olemas olnud, aga võttis kätte ja tegi oma firma ja tundub, et noh, läks natukene ka niisugustesse väikesema seeria peale ja elukondlikele ja üksikutele tellimustele, aga võttis kätte ja hakkas tegema selline disainer. Siis teine on sundettevõtjad on ju. Noh, kui suur firma ikkagi kokku kukkus, oletame, et elasid kusagil Valgamaal ja töötasid näiteks kohalikus, ma ei tea, mis firma on sealt ära kadunud, on ju, firmas ja 90. aastatel olid mitmesugused koondamised ja kõigil meil on sugulasi tuttavaid, kes kaotasid nagu selles olemasolevas kohas töö. Ja eks see siis sundis on ja eriti nagu seal Lõuna-Eesti pool on ja sundis kas siis ise hakkama midagi tegema või leidma mingeid teatavaid lahendusi. Voh, jälle enda näite või mitte enda näite pealt on ja olin kunagi siukses kohas nagu Monilaiul oli üks gruppi kokkutulek oli meil ja siis see turismitalu, seal on üldse mingi, ma ei tea, 8 maja pidamist või umbes niimoodi hästi väike saarek, on käid keegi Manilaiule. Oh, noh, jah, et seal neid maja pidamisi väga palju ei ole, ja noh, võibolla 8 või 10 ringi on äärmisel juhul. Ja siis seal
mis ta nüüd on, põhjapoolses otsas on üks turismitalu. Ja see mees nagu oli jutuks ja ta ütles, et ta oli varem nagu Pärnu piimakombinaadi vist peainsener või peatehnoloog või midagi sellist. Ja noh, tõesti ütles, et kui see 90-ndate algul nagu Pärnu piimakombinaat kinni läks, et eks see oli nagu suur tragöödia paljudele inimestele, aga teisest küljest, noh, tema nagu rabeles välja, sai mingid rahad, asutas sinna turismitalu, nüüd on klientuur, teatav klientuur taha tekkinud onju ja noh, võiks öelda, et täitsa normaalselt elab onju, et on inimesed vahest nagu siukses, kus öelda, sundpositsioonis, sest lõppude lõpuks, kui Pärnus pandi see piimakombinaat kinni, siis palju niukseid, ütleme, teisi piimatööstusega töötud seotud kohti kadus ära ja noh, mis sa siis teed, on ju? Ei tahtnud keegi seda lehmadega seotud know-howd, et veel kord natukene siuksed näited, et ärivõimaluste kasutamine, näiteks enda hea tehnoloogiline idee, ikka inimesed mõtlevad ja võib-olla selles firmas töötades tuli mingi hea tehnoloogiline idee või ülikoolis ja inimene tahab seda realiseerida. Avanenud kasumi võimalus. Noh, ütleme, see on pigem siuke, ütleme, informatsiooniline ja inimene nagu kuulis mingit, noh, kuulis või oma sõpradelt sai teada ja siis tekiski võimalus nagu realiseerida mingit ideed ja siseneda antud sektorisse, et siuke informatsiooniline, siis võib olla ka mingid ressursid, mis on avanenud, siin on märgitud loterii võitpärandus, et sedagi juhtub, et inimesele tuleb nagu kuskilt ressursse, et ega neid, noh, lõpmata palju ei ole, aga võib-olla 90-ndate algul sai teada oma mingitest tuttavatest, kes oli välismaal ja suhteliselt järjel ja asutas siin ka ettevõtte tänu neile, et midagi sellist on. Siis sund vajadus eelmise tööandja probleemid, koondamine, pankrot ja tõepoolest, et ma ise töötasin siukses kohas, mis oli seotud tööstuse statistikaga ja ma saan öelda, ühte asja ma saan küll kindlalt öelda, et 20 aastaga vähemalt töötlev tööstus on Eestis täielikult muutunud, et kui me võtame selle nimekirja ettevõtteid, mis olid 90-ndate algul masina ja puidu tööstuses, siis tegijad on praktiliselt kõik uued ettevõtted. Et nendest väiksed on kasvanud suuremaks ja need, mis olid ennem suured, et need on kokku kukkunud. Siis teiste elatusallikate kasutamise raskused, et mingil põhjusel inimesi ei võeta tööle, et noh, see võib olla näiteks invaliidsus, ei võeta tööle, formaalset haridust ei ole. Ma panin siia ühe näite, milleks on India perekonna nimi Patel, on ja. Et artikkel, mida lugesin, oli selline, et kogu Ameerika motellidest, mist on mingi 30 või 30 000 kogu Ameerikas, et nendest üks kolmandik kuulub hindudele ja kõigil neil hindudel on nimi Patel, on ju. Et India suur maa on ju ja noh, ütleme, et kuidas saab niimoodi olla, et ühe perekonna nimelised. Vastus on see, et nad tõepoolest ei ole sugulased, on ju, aga nad on nagu siuksed, noh, kuidas öelda, hõimupõhiselt tulid 50-ndatel, 60-ndatel Ameerika Ühendriikidesse, valged neil tööle ei võtnud, on ju, sest, noh, miskil põhjusel neid ei võetud, on ju, aga siis vaikselt hakkasid nad ennast selles businessis üles trügima ja kuna, ütleme, see Patteli, võt suguvõsa, võt kõik teist teavad, et Indias on niisugune süsteem nagu kastisüsteem on ju. Kastisüsteem ja mis selle kastisüsteemi omapäraks on see, et üli suure tõenäosusega tegevusala, millega tegeles teie isa, vanaisa, vanavanaisa, ja vana isa, et sellega tegelete ka teie, on ju.
Et kui teie see samunegi vana vanaisa oli, ma ei tea, kanga kuduja, siis teist saab ka kanga kuduja. Ja kui teie vana vana vanaisa oli tänava koristaja, siis saab ka teist tänava koristaja. Ja kui ta oli see teine ja kolmas, et siis teist saab ka enam vähem see sama. Et see pattelid olid tegelikult Indias ka mingid maavalduste, meie mõistes ütleme, kinnisvara haldajad. Noh, meie praeguse nimega ja mingit maarentnikud ja siuksed inimesed, kes liigutasid, ütleme, kes administreerisid mingeid ettevõtteid. Et see oli siuke klann ja siis see klann liigutas oma sisemiselt raha ja omas ka võimalusi asjaks, mille nimi on, ma annan selle termini ka, selle termini nimi on kapitali kontsentreerimine. Kapitali kontsentreerimine on ja. Et vaat, iga kontsentreerimine, et igas, kurrat, et igal majandussüsteemil on suurte projektide jaoks vaja raha. Noh, näitena, et selleks, et ehitada infrastruktuuri, peab olema miljardeid eurosid. Meie selleks süsteemiks või üleüldiseks süsteemiks, millena nagu nähakse praegu, on, et on olemas näiteks Euroopa Liit ja mingid fondid ja nendest fondide raha kasutades on võimalus luua suuri projekte. Et noh, näitena on ju, ma ei tea, kui suur see Via Baltica raute on või Rail Baltica on, et aga kindlasti sinna mitmeid, kui mitte kümneid miljoneid eurosid välja. Ja sellel samal hõimul oli võimalus, teda ei võetud muidu tööle ja siis nad ise tekitasid omale süsteemi, et nüüd on suhteliselt suur hulk hotelli businessis tegevaid tegelasi on sellise nimega ja korraldavad konverentse ja organiseerivad tööstusharu ise. Ja raha puudus, et kui inimestel oli vähe raha, et siis vahest nad asutavad ka ettevõtteid. Noh, ühe Eesti ettevõtja puhul ta ütles mulle lihtsalt niimoodi, et tal oli 8 last ja ta ei oleks suutnud ühegi palgalise töökohaga siukest seltskonda üleval pidada. Nii. Ettevõtja omadused, veel kord on ja sugu, sellega on nii nagu on, noh, rohkem on mehi, aga eks see ole nagu sektorist sõltuv ja naiste osakaal nagu kasvab. Siis haridus, noh, formaalse haridusega ettevõtjad kipub nagu rohkem olema kui mitte formaalse. Vanemate tegevusala ka mõjutab, et kastisüsteem meil nagu ei ole, on ju, aga ikkagi see, mida nagu kodus räägitakse, see annab ka meie nagu maailma pildile juurde, et ma ei taha siin nagu näpuga nagu näidata, on ju, aga ütleme niimoodi, et mõnedel inimestel terviku ja ühiskonna tunnetus on ka siuke nõrgem, et kui sellest lihtsalt ei räägita, on ju, siis on nagu raske ka kõigist konstruktsioonidest nagu aru saada ja noh, okei, kui kodus on nagu põllumehed või metsamehed, on ju, eks nad ikka räägivad, mis päeval nagu tööd tehti ja siis on ka suurem nagu tõenäosus, et inimene on maaga seotud asjadega seotud, on ju. Veel kord on ju, et vanemate tegevusala mingi funktsioon on sellest, mis inimene valib. Siis seisund perekonnas. Järjekordselt teooria ütleb, et nagu esimene laps võiks olla aktiivsem, aga ma ka sellest kahtlen. Ja eelnev töökogemus, et tegevusala eelnev mõjutab ka inimese, noh, ma ei tea,
võimalust saada ettevõtjaks, et loogiline on, et kui inimene töötas, millised on need positsioonid ettevõttes, kust on võimalik tõenäolisem saada ettevõtjaks. Et loogiliselt need on need positsioonid, kus inimesel on terviklikum ülevaade kogu ettevõttest või tal on mingid kriitilistes valdkondades head teadmised. Millised need on? Näitena. Jah, raamatupidajast võib ka saada, et kui ta omab nagu, ütleme, raamatupidajast võib näiteks saada raamatupidamisettevõtja. Et kui ta firmas teeb, on ju, saada ka ise, iseseisvalt hakata seda teenust. Võib olla ka, on ju, oma firmas on ju, üks näiteks konstruktsioon, mis päris hästi töötas õmblustööstuses veel vähemalt mõni aasta tagasi, oli selline, et 20 töötajat, siis mees ja naine abielu paar ajas asja ringi ja enamasti mehel olid sellised, mehe ülesandeks oli tootmine paika panna ja logistika suhelda nagu sinna poole, mis on nagu väljapoole suundunud ja naise ülesandeks oli siis ütleme raamatupidamise ja paberivärgi korras hoidmine. Et see oli täiesti korralikult ja siia maani on täiesti korralikult töötav skeem ja miks see 20 oli, et seda 20 töötajat enamasti suutis üks nendest nagu hallata, et kui juba see töötajate arv kasvab sinna kuskil 30-40 peale, et siis peaks nagu tootmise juhtimise peale eraldi inimese võtma. Aga raamatupidamine on tõesti selline funktsioon, et mida nagu, ütleme, ühena põhifunktsioonidest nagu ettevõtja vajas on ju siis. Mis siis veel on ju, et ka müügiprotsess ja suhtlemine nagu põhiklientidega võib olla. Ka ettevõtte üldjuhtimine, et kui sa olid nagu ühes ettevõttes juht, siis sa omasid nagu järgmise ettevõtte tegemiseks suhteliselt täit teadmisi. Nii, mis siis mõjutab veel on, et ka mingit, et üks niukstest kontseptsioonidest, mis inimesi teeb ettevõtjaks, on nagu isiksuse põhine käsitlus, et vajadus sõltumatusele, saavutuste vajadus, enda elu kontrollimine, et riskide ja tulu saamine, innovatsioon ja visioon ja termin ka sellest, et mis on nagu elustiili ettevõtte ja kasvu ettevõtte, et jätame meelde elustiili ettevõtte ja kasvu ettevõtte. Nagu nimi isegi ütleb, et ühel puhul on oluline elustiil, näiteks tegime ratsatalu, meile meeldivad hobused, meeldivad roosid ja meile meeldib kuulata, kuidas kägu kukub. Täitsa kõik on okei ja mingi piirini saame nagu seda turismitalu teha. Et kõik saavad aru, et siukest suhteliselt suure tõenäosusega seda ärimudelit on nagu raske korrata kuskil teises ja seda ärimudelit on ka raske korrata selles mõttes, et elustiili ettevõtet ei saa liiga suureks ajada. Et ta mingi suuruseni, mis rahuldab inimese, kuidas öelda, majanduslike soove. Näitena võib, me oleme näiteks kunstnik, teeme mingit oma keraamikat, ja me saame aru, et seda, ütleme, käsitsime saame mingi arvu potte päevas maalida, et kui me tahame mingit suuremat asja teha, et siis selle suurema asja nimi on juba vabrik ja see eeldab nagu teistmoodi lähenemist. Et elustiili ettevõtte, miks mitte, mitmesuguseid nissis olevaid ettevõtteid, kes sageli võivad päris hästi elada, et on olemas. Siis teine on kasvuettevõtted. Ja kasvuettevõtted. Kasvuettevõtted on ikkagi need, kelle eesmärk on kasvada ja maailm ära vallutada. Mingi tehnoloogiline idee, mingi ärimudel, kontseptsioon
Ja eesmärk on ikkagi vallutada maailm ära, et minna ja paljundada oma ideed ja kasvatada ta suureks. No, okei. See on sellistes valdkondades nagu IT ja muud tehnoloogia valdkonnad. Midagi, millel potentsiaalne turg peaks olema võimalikult suur. Mis võiks mingis moes nagu sobida kõigile. Väsisid ära. Nii, millised motiivid veel on ettevõtjaks saamisel? Teatavad sotsiaalsed ja kultuurilised tunnusjooned, et näitena me kuulume mingisse sotsiaalsesse või kultuurilisse gruppi, kus teised inimesed käituvad teataval määral ees ja siis me matkime nende käitumist, et näitena kui on iseseisvate kunstnikega tegumist või disainerite või siukste mingi vabamate elukutsetega, kui teised hakkasid ettevõtjaks, siis suure tõenäosusega võimeme nende samustki käitumist matkida. Siis kontaktide võrgustikust tulenevad käsitlused, et noh, usutakse, et kui meil on mingi teatav inimsuhete võrgustik on ju, ja kui seal on ikkagi noh, teatavad kombinatsioonid, et nende tagajärjel võib ka meiest saada nagu noh, ettevõtja. Kuigi seda sama asja räägivad kriminalistid, et suure tõenäosusega, et kui meie sõbrad on pätid, et siis meist saab ka pätt. Et eks me nendega koos ikka oleme. Et ainukene võimalus on ju mitte pätiks saada, siis püüda need sõbrad hüljata. Ja üks niuke oluline omadus, mis nagu sellest kontaktide asjast nagu lähtub, on see või millele ta nagu põhineb on, et suutlikus leida vajalike inimestega kontakt. Et ma tõmbasin ka selle alla, et selleks, et ikkagi inimene saaks nagu tegutseda ettevõtjana või siuksed suuremat ja kompleksemat asja ringi ajada on, et peab suutma kontakti leida erinevate inimestega, kellest mingitel tingimustel võib-olla mõningat ka ei meeldi. Nii. Mis siis veel? Et jah, suutlikus leida vajalike inimestega kontakt ja saada nagu seda tulemust, endale vajaliku tulemust. Nii, ettevõtjaga väidetavalt käivad ka kaasas teatavad psühholoogilised omadused. Soov vastutada oma tegevuse eest personaalselt, et tõepoolest selle nimi on suutlikus ikkagi võtta riske. Et ega kunagi ükski firma ei koosne ainult 100%-lisest edukatest projektidest, et suutlikus seda ikkagi, et saada nagu hakkama nagu nende negatiivsete tagasilöökidega ja nende eest ka vastutust võtta ja neid, noh, ma ütleks ka eriliselt, et neid analüüsida ja et saada aru nagu negatiivsest kogemusest, et see on nagu ettevõtjal oluline. Siis soov mõtta mõõdukaid riske, et see kuulub selle alla, et ei taha seda sõna öelda või väljendit öelda, et kes ei riski, see nagu sampust ei joo, aga majanduslikult nagu igas projektis on ka teatavad riskid, et noh, oma raha pannakse alla ja laenatud raha ja suutlikus või soov neid riske võtta ja kindlasti kolmas on soov näha pingutustele konkreetseid tulemusi, et kui inimesed ikkagi tegelevad, eks neil siis pea ka tulemused olema. Ja on küsimusi vahepeal tekkinud. Ettevõtjaks olemisel on nii häid kui albu omadusi, las ma nüüd vaatan, on ju.
et kõigepealt nagu positiivsed asjad, et mingi kasumi lootus ja tulevase rikkuse ootused. Et mõnedes ametites ei ole lootustki nagu haljale oksale jõuda. Aga ettevõtjana nagu võiks olla aina. Siis see, et oma töökeskkonda saab ise kujundada, et rahuldust pakkuv töö, vahel ka identifitseerimine oma ettevõttega, et noh, mina olen selle teinud ainu ja see on ikkagi nagu minu nägu ainu. Ja ise enda peremees ainu, ajaliselt ilmselt saab oma aega sättida ja kujundada rohkem. Siis otsene suhtlemine töötajate klientidega, et võimalus on nagu inimestega suhelda ja kujundada ja neile, kellele suhtlemine meeldib, on ilmselt suurem võimalus siukse müügist sõltuva ettevõtte tegemiseks. Siis tsentraalne otsustamine, ettevõtja omab kogu protsessist ülevaadet ja saab seda mõjutada. Ja ettevõtja staatus on osades ühiskondades kõrgem kui palgatöötaja oma, et inimesel on ikkagi nagu enda töötav majandusüksus ja see toimib ja toob talle raha, onju. Teisest küljest palgatöötaja ikkagi sõltub tööandjast ja võib konfliktide ja ebaedu korral nagu minna kaotada oma töö, onju. Aga on ka negatiivsed asjad, mis nagu noh, võivad mõjutada. Esiteks probleemid, mille tõttu ettevõtted ei ennust, et mingid majandustegurid, et inimesest sõltumata, kui ikkagi turg kaob tagant ära ja kõik veeretavad oma viimaseid eurosid käes, et siis ei rabele ikka välja. Kogemuste puudus, et noh, ütleme kõige lihtsam asi, millega nagu alt minnakse on, et see on sellest info hulgast, mis toimib, ei suudeta nagu õiget üles leida või usutakse liialt palju mingeid asju, mis ei pruugi nagu tõde olla. Täitsa enda kogemus ja mul on üks iirlasest sõber ja see iirlasest sõber me kohtusime temaga kusagil esimest korda umbes 12 aastat tagasi. Ja siis ta oli kusagil nii seal 30 vahel, 35. Ja ta oli päris jõukas, päris, noh, ütleme, jõukas mees. Et ta oli saanud jõukaks tänu sellele, et ta lõpetas Inglismaal ülikooli, läks ühte trükikotta ärijuhiks tööle, aga tal nagu vedas, et selle trükikoja ostis ära mingi teine firma. Ja selleks, et see äraostmine nagu ladusalt mõjuks, siis maksti ka sellele tegevjuhile hästi. Noh, võin midagi eksida, aga ta oli juba alla 30-selt, seal kuskil 28-selt sai mingi, noh, kui ma ütlen, mingi paar miljonit eurot anda valdusesse ja siis ta ostis endale Iirimal trükikoja ja siis tulid teised äripartnerite juurde ja veel ühteist ostis, onju. Aga siis mingil hetkel nagu asjaolud nagu läksid pahaks, onju, ja asjaolud nagu läksid pahaks seal kusagil 2003. aastal, kui vaat vanasti anti Microsofti igale programmile anti manuaal ka kaasa, onju, paks trükitud manuaal, onju. Aga see trükkimine liigutati ühel hetkel nagu üle öö Iirimalt Poolasse. Ja siis tal juhtus siuke asi, et talle jäid kätte suhteliselt kallid masinad, aga tellimuste baasi ei olnud taga. Ja ma siis küsisin, onju, siis ta mingi aastat paar nagu põdes seda onju, ja oli nagu suhteliselt audis, onju, aga siis hakkas ennast jälle üles töötama. Onju, et praegu ta on ühel teisel alal tegutseb. Onju.
et varsti näeme ka, et küsisin, et ütle, et miks sul see esimene firma nagu tuksi läks, ta ütles, et tehniline direktor ja mitmed nagu eestöölised või tähtsamad töölised ütlesid, et vat ei saa teha, et vaja on hirmsalt mingi kaks uut masinat osta, aga trükkimasinad, need suured, mis trükkivad, need on jõle kallid ja siis ta need ostiski nagu liisis, ja sai nagu võimsa liisingu makse peale, aga kui tellimused tagant kadused, siis ta ei suutnud seda liisingu makset katta, et oleks pidanud veel noh, ütleme, mõnda aega, kas siis koguma nagu nende vanemate masinatega pigistama välja või andma mingit, noh, siukest, noh, ütleme, kindla tellimuste tagasi baasi tahab saama. Aga laias laastus seda saab nimetada kogemuste puuduseks. Siis müügiprobleemideks, et nõrk müügipersonal on ja nad ei suuda seda ära müüa. Kulud kasvavad miskil põhjusel väga palju. Kapitali probleem ei suuteta. Puudulik spetsialiseeritus, et ei leita oma nissi. Näitena tehakse mingit, ma ei tea, suht standardset kaupa, leiba, saia. Ei leita oma seda nissi, kus oleks natukene no, kuhu suured nii vabalt ei tuleks. Siis niisuguste negatiivse poole pealt on kindlasti piiratud vabadus, pikad tööpäevad, ülekoormus, stress, probleemid tervisega. Et need kõik on siuksed asjad, mis käivad ka kindlasti oma ettevõtte tegemise juurde ja loomulikult nagu stressiga käib kaasas ka probleemid tervisega ja eks see võib nagu terviseprobleemid võivad igalt poolt välja lüüa kaasa arvatud inimesuhetes ja risk kaotada investeeritud kapital ja usaldusväärsus, et noh, veelkord, et kui teise inimeste sinu firmasse nagu teised inimesed investeerisid ja kõik loodsid ja siis mingi noh, sõike asi juhtub on, et siis võidakse sind ka personaalselt süüdistada ja kui sind ikkagi, kui sul ikka suur hulk inimesi halvasti ütleb, et eks see inimesest tekitab stressi ka on. Et kui ikkagi, noh, me kõik oleme kollektiivsed olendid ja kui ümbritsevad inimesed kõik meiega on kurjad, et siis meil hakkab ka paha on. Kolm põhjust, mille pärast loobutakse ettevõtte loomisest, et finantskaalutlused loetakse kokku ja et stardikapitali ei saada kokku. Siis võibolla perekond ka on, et perekond leiab ka, et ikkagi ei tasu sellega teha. Ja idee ei olnud piisavalt hea, et siuksed lihtsad variandid, et äriga alustamine, samad asjad nagu nüüd selle lühidalt kokku pandud, et iseseisus nähakse oma ideed realiseerituna, rahalised ergutused, ise olete liikuma panev jõud, uhkus ja teisest poolt, et võimalus kaotada oma vara. Noh, ütleme, kui inimesel ka mõni asi ise õnnestub, et siis tekib neid kadedaid inimesi ja hakatakse viltu vaatama. Stress võib ületada taluvuse piiri, rahaline hüvitus on väike, ise peab vastutama, perekondlik ja ühiskondlik elu võivad kannatada. Et mis nagu omadused peaksid käima ettevõtjaga kaasa ja mis selleks kasuks tuleks, et on muidu tagumistel ridadel ka slaid näha vä. Et vaimne võimekus, loomulikult loovus, intelligentsus, analüüsi võime, olulise eristamise oskus, keskendumisvõime ja ma panin siia Jaani edasi enne. Et kõik, mida võiks nagu nimetada fokusseeritud tegevuseks ja loovus ja keskendumisvõime panin nagu kõige siukseks olulisemaks, siis teotahe, valmis olek midagi ära teha, kus sooviga vastutada, et kui on asi ikkagi ette võtnud, et siis viiaks seda lõpuni, töökus, initsiatiivikus, püsivus, ambitsioonikus, lisaks ideede genereerimisele, et soov ka need ideed siis nagu ellu viia ja viia nad, kuidas öelda, töötava mudelini. Suhtlemisoskus. Elu on nagu ta on ja see, et suudetakse suhelda erinevate inimestega, kellest vahel nagu
kellest vahel sõltub ja noh, ütleme, et ega nagu kunagi ei ole ükski asi nagu 100%-liselt ühene, et isegi näiteks riidepoodides teate, et on antud müüjatele Eestis küll vähem, aga mujal rohkem teatavad õigused alla hindluseks ja päris mitmetes kohtades on ikkagi võimalus nagu kas kaubelda alla, saada mingit pikendust, on ju, paluda, et näiteks maksuamet kohe ei saadaks trafi nõuded, et ma teen paperit korda, et andke mulle kuu aega pikendust ja noh, siukste meetoditega on võimalik nagu ellu jääda, leida vastavaid kliente ja nii edasi. Aga kõik see eeldab nagu suhtlemisoskust, et kas siis läbi elektrooniliste kanalite, kas siis telefonis või ka näost näkku rääkida oma probleem ära ja leida probleemile lahendus. Kompetentsus oma äri alale, et ka see kuulub ka nagu palgatöötaja juurde, et oma tegutsemise valdkonda peab tundma ja noh, kus nüüd öelda on. Kui me teiste inimestega suhtleme või teiste ettevõtjate ja klientidega, nad eeldavad, et me peaksime oma valdkonda ikka tundma. Enesekindlus koos otsustamisvõimega, et valmisolek mõõdukaks riskiks eesmärkide seadmise oskus. Ja mitmed teised omadused veel, et eks nad nagu ajas ka muutuvad selles mõttes, et kirjanduses on nagu öeldud, et kui ettevõte on nüüd väike ja alustav on, et siis on segemist siukse, kuidas öelda, nikerdaja ja ilusat asja tegeva inimesega, et inimene tegi mingi, noh, ma ei tea, mingi asja, mis oli ilus ja mis võiks töötada ja mis võiks teistele meeldida. Siis järgmine tase on, et seda asja tuleb siis tegema hakata ja siis tal peab olema mingi nagu, noh, kuidas öelda, tal peab olema suutlikus selle asja tegemist organiseerida, et ta peab nii öelda olema ettevõtja, kes leiab siis need teised inimesed, kes seda produkti toodavad ja valmistavad. No kolmas tase on siis, kui ütleme see ettevõtja on juba käima läinud ja olla kasvava organisatsiooni jutt, et kasvavas organisatsioonis, mis on sellise tavalisest organisatsioonist või sellise algidu organisatsioonist erinevus on see, et toimub mingi spetsialiseerumine. Et kõigil nendel tasanditel sa ise oled järjest vähem nagu igas üksikus probleemis kinni, aga sa pead leidma teisi inimesi, kes teevad seda üksikut lõiku ära. No näitena, et organiseerimisel, muuseas, ma nüüd reklaamin ka natukene ennast, või üritust. 17. oktoober, kell 9:00, kohas nimega 10212, toimub ekspordimarketingi päev, pange kõik kirja, ekspordimarketingi päev. See on järgmise loenguga seotud ja kui mina ei tea, võib lugeda üheks seminariks ka, kui soovite. Ja ekspordimarketingi päeval on kaks teemat. Esimene neist teemadest on see, et kuidas luua kaubamärgi kontseptsiooni. Tuleb üks saksa onu, kes räägib sellest, kuidas tema on teinud BMW-le ja Minile ja Rolls-Royce'ile ja Deutsche Bahnile ja Lufthansa'le. Ja siis on veel kolm saksa onu. Nemad räägivad, kuidas Saksamaal messidel käia, et täiesti nüüdke, noh, Eestis ei ole see nüüd nii levinud, meil seal Pirita teel on Eesti näitused. Ja Eesti näitused teevad aastas mingi 6 kuni 8 üritust, näiteks sisustusmess ja aiandusmess ja toidumess ja inimesed saavad käia siis, ütleme, erinevate pakkujate poolt pakutavaid asju vaatamas, et seal on korraga nagu siis
noh, ma ei tea, no, ütleme kuskil 10 kahel kivite müüjat on koos näiteks ehitusmessil, et ei pea eraldi ja vahest tehakse ka teatavaid alla hindlusi. Üks suuremaid messi on turismimess. Turismimessil tulevad siis need erinevad sihtkoha pakkujad ja turismivirmad ja pakuvad oma tooteid, et on võimalik näiteks vahest ka mingeid pakette odavamalt osta ja mingeid soodustusi saada. Ja kuidas käia, vaat selle üritusel, number 2 teema on, kuidas käia Saksamaal messidel, et edukas Saksamaa messidel käimine on. Ja ürituse organiseerimise käigus on noh ka, on, mida te ka ei organiseeriks, et ikkagi peab nagu osa asju laskma teha teistel ja siis vaatama mingite indikaatorite läbi, kuidas see õnnestub. Ja neljas tase on välja kujunenud organisatsiooni juht. Selle ürituse leiate ka internetis. Asja nimi on eksporditurunduse päev. Export Marketing Day. Et kes, kellel on huvi niukse, kuidas öelda, müügitegevuse poolele või mõista natukene, kuidas nagu toimub mingi müügitegevus, on ju. Noh, ta võib olla ka tööstuskaupadel või tehnoloogiakaupadel kaasa arvatud IT ja biotehnoloogia toodetel. Et kuidas see toimub, et siis seal räägitakse. Ja väljakujunenud organisatsiooni juht on inimene, kes nagu ütleme suhteliselt stabiilset keskkonda juhib ja vaatab, et see toimiks. Nii. Et kui me seda nagu graafikut või redelit vaatame, siis saab öelda ka, et need inimesed on nagu erinevate kvalifikatsioonidega ja võib-olla ka ütleme erinevatesse rollidesse sobivad erinevad inimesed. Nii. Millised on siis ettevõtte ebaõnnestumise põhjused? Esimene on, et suhtumine see asi kindlalt, et kogemust ei olnud, võib-olla ka mingi süü kellegi konkreetselt on ju. Noh, näiteid ka sellest on palju olemas, et leiutatest ei saanud edukaid ettevõtjad, et nad tegid küll leiutise on ju. Noh, võib-olla psühholoogiline omadus oli selline, et garaasi nurgas nad nikerdasid selle valmis ja nad olid väga head on ju ja noh, siis võtsid selle leiutise ja leiutisega läksid näiteks ütleme rahastajate juurde, pankurite juurde, rääkisid, et võt nii ja naa on ju. Aga rahastajad ütlesid võib-olla, et palju meie sellest saame omale on ju, et pankur vaatab on ju, palju tema saaks on ju. Noh, võib-olla siis ei osanud vastata või liiga vähe pakkusid on ju, võib-olla mindi tülli kellegi ka veel on ju, noh, tehnoloogia inimestel vahest on ka niimoodi, et tekib niuke arvamus, et need inimesed, kes tehnoloogiast ei tea, et need on lollid, aina. See võib niimoodi olla, aina. Aga see ei loe, aina. Et kui me nagu ka lollide inimestega kaubale ei saa, siis jääb kaup tegemata, aina. Et noh. Veel kord, suhtlemisoskus ja suutlikus ka inimestega, keda me millegi pärast peame nagu vähem kompetentseks endast läbi saada on vajalik. Nii. Et noh, on ka siuke asi, et inimese elu nagu ta on, et süklitena ja. Ja kui hakkab asi nagu kraavi poole vedama, eks siis ka mingid nagu soovitused on ja noh on, et hakake tegutsema vajarakult, et olge ikka aus, ärge sattuge paanikasse, informeerige kreditoore ja et kui inimesed nagu siukseid, noh kui sõlda, veel kord, on põhjusi, mille pärast asjad nagu lähevad tuksi ja loomulikult esimene niuke psühholoogiline reaktsioon on eitada probleemi ja loota, et
et mõned probleemid lahenevad iseenesest. No loomulikult võivadki laheneda, onju, aga ei pruugi, onju. Ja noh, ütleme see muu tuttav ka, onju. Ütleme see firmal nagu kui tekkisid probleemid, onju. Probleemid püüdis ka neid lahendada, onju, aga mingil hetkel noh tuli öelda, et asi ei vunka ja siis tuli noh mingil hetkel tõmmata nagu karm joon ka ja öelda, et asi on nii, onju. Et andke andeks, asi ei toimi ja sellistel tingimustel ei hakkagi toimima. Et kliendid kadusid tagant ära. Siis üks asi, millest täna tahaks veel rääkida lühidalt, on juhtimine. Et juhtimine on organisatsioonis tegevus, mille eesmärgiks on täita eesmärke vastavalt teie käsutuses olevate ressurssidega. Ja juhtimine koosneb neljast alaprotsessist, mille nimi on planeerimine. See tähendab tegevuste kavandamine, organiseerimine, nende tegevuste läbiviimine ja vastutuse jaotamine ja siis eestvedamine. See on eesti keeles on nagu natukene möga sõna, aga motiveerimine, et inimestele tuleb nagu seletada ja innustada neid tegema ja noh, öelda, et see on õige onju ja siis ka kontrollimine, et need kõik on tegevused, mida laias laastus nimetatakse juhtimiseks ja käivad eesmärkide saavutamise juurde. Nii, et juhtimisel on erinevad tasandid. Et on ettevõtte tippjuhtkond, keskjuht ja esmajuht, et tippjuht on need, kes juhivad nagu teisi juhte, keskjuhid enamasti juhivad mitmesuguseid osakondi ja siis projektijuhid on seal all, et kes vahetult protsessi juhivad. Siis juhtimisse koosneb mitmesugustest rollidest, et tegevused, mis seal sees tuleb nagu teha, et esimene on nagu suhtlemisfunktsioon. Ja suhtlemisfunktsioon tähendab seda, et esindatakse organisatsiooni väljapoole töötajatele. Siis on eestvedamise või siukse motiveerimise funktsioon nagu sidepidamisel. Motiveerimise funktsioon, et innustatakse inimesi asju tegema ja räägitakse, et need on õiged asjad. Ja siis sidepidajad, et erinevate informatsioonide kokku viimine ja inimestele vajaliku infovoo suunamine. Siis informatsiooni vahendaja, et informatsiooni kogumine erinevatest protsessidest, mis toimuvad all ülides, et noh, näitena on ju, et kui meil on firmal nagu mitu tegutsemiskohta, kas või see sama on, et Baltikal on mingi arv poode, näiteks 100 poodi on ju, ja sealt on vaja saada informatsioon, et milline osa kollektsioonist müüb ennast. Et selleks, et siis vastavalt tootmist kavandada, siis teine funktsioon on jagaja, et kui tuleb suurte süsteemi informatsioon, siis seda informatsiooni on vaja jagada noh, näitena, et ülikoolis, et milline on väliskeskkond. Siis väliskeskkonnale teadustada nagu organisatsiooni sisemisi asju, et see on ja mida organisatsioon on suuteline tegema. Ja otsustaja, et uuendaja. Noh, uuendaja, mida see tähendab? Mida see tähendab, et seda võiks nagu natukene seletada ettevõtte toote portfelli pealt. Oletame, et meil on ettevõtte, mingi ettevõtte ja toodab ta näiteks, noh, mida iganes, saia näiteks. Saia leiva tooteid. Ja tal on mingi toote portfell, saiad ja leivad. Noh, mitmed sorti ja nagu minu nüüdke kogemus, eriti just Saksamaal oli, et kogu aeg seda sortimenti tuleb uuendada.
sortimenti tuleb uuendada, aga küsimus on, et kui palju uuendada. Ühtede samade asjade põhjal nagu lõputult ei sõida, aga teisest küljest ka kui väga sageli uuendada, siis klient ei ole harjunud. Et inimesel on ikkagi mingi, kus öelda, mingit harjumust on ka vaja. Ma ei ütle, et me nüüd lõputult istume nagu kogu aeg sööme samu tooteid, aga teisest küljest me päris igapäev ka erinevat toitu ei osta. Et selle tunnetamine, kui palju on see uuenev osa nagu firmas, et kui palju on see uuenev osa ja siis selle majandamine ja kuidas uuendada. Kuidas uuendada, et mis asjad on need uued tooted, mida me toome. Ära putkema, kas meil ühtegi teaduskond on tehnikaülikooli ajaloo jooksul kinni ka pandada? Keegi teab või? Võib-olla on kunagi. Laeva ehitus vist kunagi oli, kadus ära siit majast ja siis tuli tagasi. Et mingitel aegadel mingid tegevused tulevad ja mingid tegevused, nii nagu elukutsed muutuvad. Et samamoodi ka nagu kõrgkool muutub. Näiteks tekstiili eriala on Soomes ma tean, et mitmest ülikoolist läks ära. Tampere tehnika ülikoolis vanasti oli seal tekstiili erialaga kusagil mingi 2000, kui Soome tekstiili tööstus kadus ära, et siis tekstiili eriala viidi ka Tampere tehnika ülikoolist ära. See labor pandi kinni, seadmed müüdi maha ja õppejõud pidid ka midagi mingi muu tegevuse otsima. Aga selle eest jälle mitmesugust IT-alasid tuli juurde. Nii, uuendaja, et organisatsioon peab uuendama. Siis ressursside jagamine, et palju ühele, palju teisele, palju kolmandale projektile neid ressursse tuleb. Nii inimesi kui rahasid, et siis häirete kõrvaldaja. Organisatsioonis on ka mitmesugused häired, et mingid ebakõlad, ma ei tea, miski vale kaup oli või midagi on ju, puudu oli kuskilt mingid inimesi või puudu oli raha või ma ei tea, mida iganes. Et sellised häired kõrvad. Ja läbi rääkija, et organisatsioonid omapäraks on ka see, et seal tekib sisemisi vastuolusid ja et siis neid sisemisi vastuolusid lahendada ja leida neile teatav konsensus ja ma ei ütle, et sõbralik, aga aksepteeritav lahendus, et see on ka juhi omadus. Siis juhil peavad olema niisugusel suurel tasandil kolme sorti oskused. Esimene on tehnilised oskused, et seda valdkonda nagu peaks tehniliselt tundma. Siis teine on kommunikatiivsed oskused ja meil oli mitmesugustest suhtlemist asjadest juttu ja kolmas on kontseptuaalsed oskused. Et esimesed kaks on suhteliselt, esimene on suhteliselt lihtne, ütleme jutu tasandil, et tehnilised oskused. Ta tunneb mingi ports tehnoloogiaid, mis on inimese loodud konstruktsiooni, näiteks Newtoni teine seadus või tunneb mingid, ma ei tea, anatoomiast, füüsikast, seda teist kolmandat, mehaanikast. Siis kommunikatiivsed oskused oli ka juttu sellest, et suhtlemine ja suutlikus saada positiivsed tagasi sidet. Eriti just müügi puhul, et vaja on nagu inimesega saada nii-öelda kaubale ja temalt saada nagu positiivne tulemus. Ja kolmas kontseptuaalsed oskused, et luua töötavaid kontseptsioone, et kontseptsioonide
kontseptsioonide siukseks sünonüümiks võiks ka öelda toote, platvorme, tooteid. Kontseptsioon, toode, toote, platvorm, ärimudel. Et midagi, mis liidab nagu asju kokku on. Et okei, me oleme autoinsener ja alustasime näiteks, ma ei tea, esitulede disainerina. Et tegime esitulede elektrilahenduse valmis. Et see on tehnilised oskused ja teame, kuidas leedid ja autoakud ja generaatorid ja kõik asjad kokku panna. Teine oli nagu suhtlemise tasand ja töötasime nagu näiteks müügis või ostupoole peal ja suutsime nagu müügivõrgustiku panna tööle. Me ei räägi enam üksik müügioperatsioonist, aga meie eesmärgiks oli luua näiteks, ma ei tea, Portugalis mingi müügivõrk ja panime selle müügivõrgu toimima. Ja kolmas on konseptuaalsed oskused, see on siis suutlikus leida tarbijatele kontseptsioone. Nii, otsustusprotsess. Otsustusprotsess on ka üks sõike juhtimise põhikontseptsioone ja otsustamine on mitmete võimalike hulgast sobivama valik, et milline nendest mitmetest võimalustest on kõige parem. Et otsustusprotsessi võib ka klassifitseerida, et võib olla mingi teatav programmeeritud otsused, kui midagi juhtub, siis me kindlalt toimime vastavalt sellele toimimismudelile. Näitena, et kui ettevõttes on, ma ei tea, kuskilt levib suitsu, siis me kindlalt elistame tuletõrjesse. Et me ei hakkagi enda pead vaevama sellega, et mis suits see on. Näitena programmeeritud otsusest, et meil on kindlalt ettevõtte reeglites, et kes ikka tööajal alkoholi joobes tabatakse, sellele kohe ka tema lahti laseme. Aru saada, sisse pandud otsus. Mitte programmeeritud otsus tähendab, et juhil on mingi teatav vahemaa, ütleme, valiku võimaluste hulk ja siis nende hulgast leiab endale võimaliku lahendi. Otsustusprotsessi kuulub alternatiivide hindamine ja valik, individuaalne ja grupiline otsustamine. See tähendab seda, et mõningatel puhkudel koondatakse organisatsioonides ainuisikulise inimese kätte otsustamine ja teistel puhkudel võib olla grupiline, et arutatakse läbi ettevõtte põhisuunad ettevõtte juhatuses või nõukogus ja nii öelda see juhatus tervikuna otsustab ja tervikuna kannab ka vastutust. Ja organisatsioonis otsustamine võib olla jagunenud ka tasanditesse, et igal tasandil, mis toimib, kas siis on mingi rahalise summa alusel või mingitel teistel parameetrite alusel toimub nagu näiteks otsustamine. Et kui ma kunagi teie vanuses töötasin Norras, siis seal ma olin väljaõppemeister, keevitajate väljaõppemeister ja sellise asja peale, et mul oli nagu firma krediitkaart ja sellega ma võisin osta mingi, ma ei tea, praeguses rahas mingi kuskil 100-200 euroni. Kõrval oli suur tööriistade kaubamaja ja kui midagi oli vaja osta, et siis ma sain seal kohe osta, et tulid need koolitatavad inimesed ja juhtus vahest niimoodi, et mingid kindad kellegile ei olnud sobivad või mingid materjale, ma ei tea, mingid töömütse, prille ja mida iganes, et siis ma võisin sinna minna ja osta neid töövahendeid ja selliseid väikseid asju, et nende puhul ma ei pidanud nagu kelleltki eelnevalt
eelnevalt nõu või luba küsima. Et Eestis suhteliselt palju tollel ajal oli nagu kombeks, et igasugused väiksed asjad ka koondati kõik otsustamised üles ja umbes niimoodi, et organisatsioon seisab ja ootab, et mis siis nüüd toimub. Üks negatiivne näide ka siia juurde, et organisatsioonis otsustamine. Et kõik teavad siukest ettevõtet, et oli kunagi niuke ettevõte nagu Narva Kreenholm, kõik teavad. Keegi ei tea ka vajaki. On niukest, kes ei ole kuulnud. Ja enamus teist on ka kuulnud, et Narva Kreenholm läks omadega õhtale. Pandi kinni ja 150 aastat umbes vana traditsioonidega puuvilla ettevõte pani uksed kinni. Kas keegi on kuulnud ka versiooni, miks ta kinni nagu pandi? Natuke kõvemini. See võib ka olla õige variant, aga mina olen kuulnud niukest varianti, et neil oli siuke situatsioon, et müügidirektor oli puhkusel. Ja tähtis tellija Ameerikast elitstas. Algul ei saadud aru, mis ta seal räägib, ingliskeeles ka rääkis, ja need väiksemad vennad ei saanud aru. Siis saatis Ameerika klient saatis faksi, faks tuli läbi, sekretär pani faksi nagu müügidirektori laua peale. Ameeriklased elistasid nädala pärast veel korra, et kus see värk on või midagi on. Müügidirektor tuli nagu kahe nädala pärast puhkuselt tagasi, vaatas, faksid asjad on seal, aga siis oli juba ilja, ameeriklased olid kurjaks saanud ja asjale nagu kriipsu peale tõmmanud. Et kui sul on, ma ei tea nimesid, aga muid asju nagu nimetada, ütleme sellel tasandil. Aga see on nagu näide sellest, et liialt nagu tsentraalselt oli see informatsioon ja otsustamine koondatud ühe inimese kätte ja seda inimest ei olnud mingil hetkel kätte saada. Ja siis juhtuski katastroof kogu organisatsioonile, et siis kui mingi probleem tekib, siis peab seal igal hetkel olema inimene kätte saadav. Positiivse näitena siin, et te teate, et nüüd kruisilaevadega on päris palju Hispaania turiste tulnud ja niuksed kaks ettevõtet, et sellega on seotud eriliselt kaks ettevõtet meil. Ja need ettevõtted on Tallinna sadam ja Tallinna lennujaam. Et nad maanduvad Tallinna lennujaamas, lähevad sadamale ja siis sadamast lähevad kruisilaevadele. Et need ettevõtted tegid kohe algul selge lahenduse, kui inimesi maale tuua, et alati on olemas üks telefon, kust kindlalt vastatakse. Et kas hispaania keeles, et sealt kindlalt vastatakse ja sellelt telefonilt siis vastav inimene, kes on vastava kvalifikatsiooniga, võtab ülemustega edasi ja leiab need lahendused kõik võimalikele probleemidele. Et tema mitte ei lahenda ise, vaid leiab lahendused probleemidele, et kui asjad otsustamata jäävad, organisatsioonis otsustamata jäävad, siis saab lihtsalt mingil hetkel saab klient pahaseks, ta ei saa lahendust ja läheb ära. Okei, riigikontorite uksi võib lõpmata kulutada, aga kui see, kes tahab osta ja tal on vaja näiteks neid vajalike juppe nädala pärast saada, tal ei saa ju tootmine seisma selle pärast jääda, et me siin ei suuda talle vastata. Sentraliseeritud otsustamine, et viiakse sentraalselt üles, detsentraliseeritud, et madalamad tasemed saavad ka oma ja mitmesugused otsustamise mudelid, et
Teistel kordadel, kui on natukene rohkem aega, võib rääkida. Mänguteooriast on keegi kuulnud kunagi või? Äkki on keegi kuulnud, jah? Üks mees on kuulnud, äkki on rohkem veel keegi. Et selles valdkonnas, kui seda loengut loeti, ainult 5 inimest oli siit majas, sai kokku aine. Aga mänguteooria on näitena... Seal on mitmeid, mitte ütleme siukses meie tava mõistes mänge, aga kuidas öelda, matemaatilisi otsustusmudeleid on seal sees. Tegevus ja strateegia. Planeerimine on soovitud tuleviku ja selle saavutamise tee kavandamine. Valik organisatsioonil võib olla oma strateegia, millest rääkisime. Ja organisatsioonil ka teatav taktika, et mul on LG kirjutatud siia. Näitena, ütleme, LG on küll päris suur Korea kontsern, aga iga toote arendamiseks on tal ka mingid partnerid. Näitena, et kui ta notebooki teeb, siis on tal siin oma partner, kui ta mingeid kiipe arendab, on tal siin, kui ta mingid tarkvara arendab, on siin. Et igal asjal ta on vähemalt mõned aastat tagasi püüdis omada ka mingid partnereid, et taktikaks oli igas nagu toote valdkonnas omada tugevat äripartnerit. Siis strateegiline planeerimine on ettevõtte visiooni, missiooni ja eesmärgi paika panek, et nendest saate ise täiendavalt lugeda. Planeerimise vormid, et ettevõtte planeerimine tegevuse kamandamine, et võib olla pikaajaline, ehk strateegiline, näiteks mitmekümne aasta peale ja pikalt, aga võib olla ka lühema perioodi peale, nii öelda taktikaline. Siis ülalt alla ja alt üles, see tähendab seda, et informatsioon liigub nagu sentraalsest punktist nagu väiksematesse lülidesse ja ka vastupidi, näitena, et kui see tehnoloogiline leiutamine on ühes punktis, siis see info liigub alla ja ütleme nii, et Apple seda ime asju luuakse suhteliselt sentraliseeritud, alt üles jälle on, et kui on mingi tarbekaubaga tegu, siis maitse omadustest ja see, mida rahvas tahab, selle kohta liigub alt üles. Võrkplaneerimine on üks meetodeid, asendusmudel, dünaamiline programmeerimine. Et kõik need on suhteliselt suured mudelid ja kasutatakse seda ja kui on aega, võite nende kohta lugeda. Samamoodi ka mitmesuguste otsustamise mudelite kohta. Okei, need viimased asjad, ma räägin teile sellisest asjast nüüd nagu mänguteoorias ja on siuke mäng, mille nimi on vangidilemma. Ja lugu on selline vangidilemma puhul, et oli kaks vangi, Albert ja Peeter, vang 1 ja vang 2. Ja vangid võeti kinni, aga nende suhtes ei olnud nagu ülitugevaid tõende. Või ütleme, kaks inimest võeti kinni, aga nende suhtes ei olnud ülitugevaid tõendeid. Ja on kaks varianti, et kas inimene teeb koostööd, ütleme, siin on üks süüdistatav ja siin on teine süüdistatav. Ja siin on ei tee koostööd ja siin on, et teeb koostööd. Ei tee koostööd ja teeb koostööd. Ja siuke, kui mõlemad teevad, ei tee koostööd, siis ütleme, saavad niukse keskmise aja, pannakse kusagil 8 aastaks kinni, mõlemad 8 aastaks. Ja kui mõlemad teevad koostööd, siis pannakse
pannakse nad kusagil, no ütleme, 3 aastaks kinni. Aga kui juhtub niuke asi, et üks teeb koostööd, on ju, see, kes ei tee koostööd, on ju, see saab 10 aastat ja teine saab vabaks, on ju. Ja vastupidi on ju teisel ka 0 ja 10, on ju. Et see on nagu, on näha kõikjal taha ka. Et see on nagu see otsustamine, otsustamise maatriks. Need maatriksid võivad olla laiemad, isikute ring suurem ja need numbrid erinevad. Aga kuidas siis leida selles maatriksis siis õige nagu õige tegutsemismall, et see on nagu matemaatiliste meetodite küsimus. Siis üks mänguteooria mäng, mis mul veel meelde tuleb, on nii öelda vähemuse mäng, ehk minority game on ju. On 3 osalejat, näiteks teie taamprillidega siin, härra Putkema on ja mina on ju. Ja vastava signaali korral on ju, ütleme näiteks on ju, plaksu korral peame kas tõstma kätt või mitte tõstma kätt on ju. Noh, näiteks on ju. Ja siis see võitja on see, kes jääb nagu vähemusse, on ju. Teoreetiliselt variandid võivad olla järgmised, on ju, et kõik kolm tükki tõstavad kätt, on ju. Sellel puhul on kõik 3 on ka kaotajad, on ju. Siis variandid on, et mitte üks ei tõsta kätt, on ju. 0 tõstavad kätt. Siis on ka kõik kaotajad, on ju. Ja kolmas variant on, et 2 tõstavad kätt ja 1 ei tõsta, on ju. 1 ei tõsta, on ju. Vaat siis see 1 on võitja, on ju. Et see on nagu, noh, võitja on see, kes on alati vähemuses. Enamuses ei tasu olla, on ju. Selle mängu nagu siuke algmall oli see, et kuskil Texases oli mingi väga edukas paar, on ju, aga kui paar läks liiga täis, on ju, siis seal ei olnud mugav olla. Nii, viimaseid asju, mis siin on, et tööjaotusameti koht, et neid te saate ise täiendavalt lugeda ja need ei ole ka nii keerulised. Võtate raamatu ja loete raamatust. Aitüma kuulamast!